Il y a des lieux qui provoquent une cécité paysagère, qui occasionnent toutes sortes de visites exorcismes, qui démultiplient les histoires de pluie et de beau temps. Il y a des lieux qui déploient les plus grandes rumeurs de pollution et d'abandon. En ces endroits, le langage est un réseau aux courbes dangereuses. Les rumeurs créent des mots pour dire ce qui sourd de ces lieux. Elles donnent de la matière à l'inquiétude, pour mieux tenter de l'éloigner, de l'occulter. Si l'on écoute la rumeur sous son apparent silence, on peut entendre, face à l'abrupte du risque, tout un ensemble de stratégies en place pour tenter de tenir. Mais invariablement, ces lieux sécrètent l'oubli, occasionnant littéralement des trous de mémoire. J'observe le ciel. Tout varie sans cesse à chaque heure du jour, matin, midi et soir. L'air en soi est déjà quelque chose de très singulier, d'étrange, de fluide. Il baigne toute chose, revêt n'importe quel objet d'une foule d'aspects déconcertants et métamorphose les formes comme par enchantement. J'observe le ciel. Un point lumineux paraît peu à peu au milieu de l'épaisseur. Il acquiert du volume et de l'étendue. Une bande phosphorescente se forme insensiblement. Une seconde zone similaire se forme au-dessus. Un vide égal les sépare. Elles ont des irrégularités au bord et une clarté uniforme au centre. 3 fois, la foudre s'élance de l'extrémité inférieure sans détonation. J'observe le ciel. Les premiers éclairs sont de très minces traits de lumière, à bords nettement arrêtés, des zigzags qui se divisent en plusieurs branches, le plus souvent blanc, parfois violacé ou bleuâtre. Les suivants sont d'un rouge très vif, s'étendent sur une grande surface et n'ont ni la blancheur ni l'éclat des précédents. J'observe le ciel. Les éclairs bifurqués d'un blanc très vif tendent légèrement vers l'orangé ou le bleuâtre. Ils forment de longues lignes brisées et sinueuses. Leurs extrémités sont arrondies. L'œil doit être agile pour parvenir à suivre leur propagation ultra rapide. J'observe le ciel. Les éclairs arborescents se divisent en une multitude de branches qui se ramifient en une infinité de rameaux sinueux. Leur propagation qui part du centre se fait en tous sens. Ils rayonnent. J'observe le ciel. L'orage semble rester immobile, les éclairs deviennent rares, les nuages se dissipent. La lumière commence à tracer un cercle au-dessus de l'eau phosphorescente, faisant le tour entier du ciel. J'observe le ciel.
L'atmosphère, enveloppe sphérique à une épaisseur inconnue. Elle nous entoure. Impalpable, elle courbe à peine les fleurs sur leurs tiges. Laisse intacte le tremblé d'étoiles, frôle le plus léger des duvets. Elle nous entoure et écrase pourtant les substances les plus dures quand elle se met en mouvement. Elle nous entoure et soulève l'océan, arrache les arbres de terre, renverse des bâtisses solides et nous entoure encore. J'observe le ciel. La gravité empêche l'effondrement des nuages. Ils tournent, ils tiennent, ils tournent en spirale et se refroidissent. Ils deviennent opaques, se resserrent, pourtant le blanc est clair. Ils se heurtent et se rassemblent, puis s'aplatissent en tournant. L'air avance et eux avec, déformés à l'infini. J'observe le ciel. Tout croule autour de nous. Quiconque déplacera une borne sera exposé à la pire des destinées. Les divinations sont présentes et palpables. En frappant sur le sol 2 entrenœuds de bambou, les prophètes et devins scandent le temps, le transportent vers une fin momentanée ou définitive. Ils voient la catastrophe, agissent dans le présent en plastifiant le passé pour un futur redéployé. Ils voient la catastrophe, clôturent l'inévitable ébranlement du présent, chargeant d'irrémédiable le futur projectile. Tout croule autour de nous, la peur comme fioul. Passer et repasser par le bois, passer dans le bois au bruit. Passer et repasser par le bois de bambou. À l'aller en y allant avec la trouille. Au retour, en y retournant tout de trouille. Passer et repasser par le bois, passer dans le bois au bruit. Passer et repasser par le bois de bambou. À l'aller en y allant avec la trouille. Au retour. En y retournant tout de trouille. Passer et repasser par le bois, passer dans le bois au bruit. Passer et repasser par le bois de bambou. À l'aller en y allant avec la trouille. Au retour en y retournant tout de trouille. Même sans la trouille, le temps traque les humains. Dessiner une hyperbole arc-en-ciel d'un bout à l'autre de l'univers, se jeter par-dessus. Nous voilà alors dans le jardin où le temps s'écoule dans les 2 sens. Les peurs. Les peurs, ce sont de petits cailloux blancs, gris clair et tachetés. Ils sont usés par le vent, les oiseaux, la solitude, le roulis dans l'eau et l'oubli. Ils délimitent un territoire vaste et accidenté. Un territoire d'enfance escarpée, de morsures et de ciels zébrés, de nuits pleines de poussière d'étoiles et de comètes, de visages de pierre aux yeux amovibles d'hirondelles, de huppes et de rossignols. Pour se préserver, il vaut mieux garder le silence quand on circule dans ces contrées montagneuses.
Se taire est un contrefort face à la crainte. Évitez les alentours des fontaines, des puits et des rivières, surtout à midi et à minuit. Prêtez attention au bruit de l'eau qui gargouille et redoutez son murmure bouillonnant. On peut s'y faire dévorer. Ici, dans les vergers, ceux qu'on croit être des lanières sont de vrais serpents. Au lieu-dit Pierre des Néraillades, on ne doit pas jouer de flûte, au risque d'être entendu et de devenir muet. S'abriter sous un platane pour y trouver le réconfort de l'ombre peut être fatal. Et si, après minuit, l'on s'approche d'une habitation et que l'on pénètre jusque dans une des chambres reculées, il se peut que l'on se trouve nez à nez avec un visage insolite, face noyée de nuit, sans plus de traits reconnaissables. C'est leur épouvantail. Dans ces habitations, tout n'est que décor creux. La vaisselle, les serviteurs, la maison elle-même sont amenés à disparaître. Et les habitants ne sont le plus souvent qu'apparitions. Il y a des créatures venues du dehors, des êtres de parole, figures intermédiaires de l'entre-deux, qui se tiennent hors des villages, juste au pourtour, sur la montagne, dans les bois, les grottes et les puits, vers les rivières, au carrefour, dans les endroits désertiques et même sous terre. Les temps d'orage sont propices à convoquer ces êtres hors normes. On peut alors entendre leurs murmures sans fin. Et puis le silence. Un silence où plus rien n'existe, un silence de vide. On n'entend seulement qu'on n'entend rien, de nous à l'autre bout des sommets, de nous jusqu'au fond du ciel. Aucune chose n'existe plus nulle part. Tout se resserre, commencement et fin ne faisant qu'un. Au fond, je regarde bien, rien ne bouge. Je scrute avec attention, tout est immobilité. Des hautes parois du nord à celles du sud, nulle place pour la vie. Au contraire, tout est recouvert par ce qui est son empêchement. Quelque chose est mis partout entre ce qui est vivant et nous. La catastrophe se cache partout.
Elle se génère elle-même, vient d'elle-même, se fait elle-même, puis vient à nous. Elle est partout où nous voulons voir. Chaque catastrophe qui s'abat est une matière première. Elle colle toujours à la peau, longtemps, longtemps. C'est un intransformé à transformer. Enfant de la catastrophe, notre ordinaire est chaos. Le calme est une accalmie non ordinaire. Nous ne sommes que bouleversement. Fracas, tremblements, fractures organisent implacablement les êtres et les choses. Exorcisme 1. Pensez aux cailloux d'effroi en les ramenant à la surface. S'en saisir, les agripper même, en faire attentivement le tour en y repérant toutes les infractuosités et éclats, les replonger dans l'eau, les regarder couler lentement au fond, se confondre avec les scintillements, puis se fondre au milieu du lit de pierre. Exorcisme 2. Ne pas sous-estimer leur voix. Elles sont des alarmes perceptibles même dans l'eau. Apprivoiser leur timbre cru, la voix nue de la peur, en faire des obstacles coutumiers, des scrupules intimes, les laisser épuiser leur bruit de caillasse pour s'écouler en gravier. Et quand ils ne seront plus que des sons ensablés, y enfoncer doucement les pieds. Exorcisme 3. Prendre le temps de s'y frotter sans s'y piquer. Ne pas hésiter à les entrechoquer, à les faire voler en éclats, à découvrir leur rugosité avec le plat de la main. La peau peut s'y aventurer. Vous découvrirez au final que se râper les doigts est sans danger, leurs débris s'épuisant en dépôts poudreux. Les mots servent à mesurer l'épaisseur de l'obscurité. Ils tendent des fils, prennent la mesure des éléments environnants. Ils forment un réseau aux courbes sinueuses, mais n'éclairent pas mieux que le feu. Tranchées remplies de boue, sacs remplis de cendres et de branches consumées, hommes remplis de peur. Le danger fait partie des fondations du monde. Nous vacillons. Il y a ici-bas de l'inapprivoisé, un espace de pure sauvagerie que même les mots ne captivent ni ne capturent vraiment. La nuit, quand nous regardons un être dans les yeux, nous voyons à contre-jour, de la façon dont nous voyons les morts. C'est là que nos silhouettes se tiennent alors, au seuil d'un noir inapprivoisable, irréductible intensité hantée qui nous frôle jusqu'à nous pénétrer. Finalement, nous ne sommes à l'abri nulle part, ni au fond d'une tranchée, ni dans une anse ombragée, ni même en forêt. Le paysage n'est pas devant nous. Nous en sommes la suite continue. Nous sommes la suite mêlée et continue des branches moussues, des bras de lierre, des sabots des cerfs, des surfaces rocheuses, des truffes humides, des milliers de myriapodes. Nous sommes cette suite continue et liée par toutes nos extrémités à l'humidité touffue et respirée. Enchaînement d'organismes doubles, proies et prédateurs. D'abord, chasseurs-cueilleurs, c'est bien d'exploration en forêt qu'il s'agit en tout premier lieu. La terreur, notre plus vieil ancêtre, croît en nous en cultivant son terreau terrorisant sur un tapis de bois mort où poussent lichen, fougères, jacinthe et lactaire.
Nichée en nous, elle sillonne avidement les champs d'herbacées, met dessus ce qui était dessous, dessous ce qui était dessus. Les feuilles mortes se broient, la glaise s'affaisse, le bois vermoulu se fend sous nos pas, et tout n'est plus que grouillement, mastication, morsure, fouissage, rebond, rumination de bêtes, nichées en nous. Elle les traque, ces bêtes, capte les gouttes d'alerte, les sueurs glacées d'effroi, écrase l'humus dans l'humidité rouge vive du matin. Dévoration à l'horizon. Elle piste en chien de chasse les empreintes, enjambe les carcasses dans le sous-bois, bondit jusqu'à la curée, déploie ses trophées de massacre au-dessus des cheminées, grès de sanglier, défense sur tapisserie à motif, enchevêtrement de colliers en cuir, laisse rouge et cravache boueuse qui marquent la peau. Et chaque puits de lumière, traversé entre les branches, est une plongée dans la matière. Et je suis ce querelleur, ce chien bâtard, ce pillard, cette terreur, la pupille dilatée, la poitrine haletante, la vapeur s'exhalant de ma gueule, cœur de cerf visqueux entre les crocs. Je suis cette meute qui dépouille, qui survit, inapprivoisée. Je suis ces odeurs de bête, entrailles violacées, viscères sanglantes, mises à mort comme une bête. Je suis une bête, n'ayant plus peur de mon espèce que la peur et la rage. Plus rien de tout ce qui me revient que la peur, centuplée, la peur de l'ombre. Elle est aveugle, elle est née aveugle, mais elle vient du bruit. Si l'on veut, on peut dire ça, oui, de cette peur du bruit, peur des bruits de bêtes, des bruits du jour et de la nuit, mais surtout d'un seul bruit en continu, jour et nuit. Et ce sont ces pas qui vont et viennent, ce sont ces cris qui résonnent loin, ce sont ces bêtes se frayant un chemin, et c'est l'air, juste l'air sauvage, et ce sont les choses, c'est l'air sauvage parmi les choses, aux confins du paysage, et j'entends, ça me revient, tout me revient, je cherche ce bruit, je cherche ce que ça peut bien être, ce bruit continu, ce que j'entends depuis le début, ça me revient, et d'où ça vient? De moi, ça vient de l'intérieur de moi, ce bruit de terreur, danger, sirène intérieure, toujours aux abois. L'effroi se propage comme une traînée de poudre légère. Il contamine peu à peu le paysage et on colore différemment les bords, les abords. La réalité n'étant alors plus jamais la même. La terreur n'est rien d'autre que ce va-et-vient entre les visages. Et pouvoir la raconter, c'est en être revenu de cette terreur, en l'ayant regardée sans être pétrifié. Toute histoire commence toujours par un face-à-face. Toute histoire commence toujours par un face-à-face. Tout est question de distance. Tu me fais face, j'approche ta figure. Je m'éloigne de mon visage, ma figure s'efface. J'ignore tout de ta face et je me retrouve dans ton visage. Tu ignores tout de ma face et nos yeux se croisent pourtant. Tu approches ma figure, tu t'éloignes de ton visage. Ta figure s'efface, tu te retrouves dans mon visage. Je me détourne de toi, tu ignores tout de ma face, cependant tu me vois, je te fais face. Nos faces s'approchent, nous nous effaçons. Ce sont les plus méfiants qui ont survécu,
La peur est une des stratégies de survie de l'espèce, un régiment de vie. Elle nous régit. Le processus de peur est semblable chez l'homme et la souris. De combien avez-vous peur? En quelle quantité? Sur une échelle de combien tremblez-vous? On peut mesurer le degré de peur ressenti en mesurant la transpiration sur la peau. La composition de l'odeur de peur diffère de celle de notre transpiration normale. La peur accentue le clignement des yeux, le danger affûte notre sens de l'odorat, et c'est dans l'œil que l'effroi se lit le mieux, pas au creux de la paume, ni au sommet du crâne, ni entre les orteils. Notre inconscient est un chien noir. Il est là, il a toujours été là, assis, couché, alerte, oreille tendue vers moi implacablement, radar de mes émotions. Il me regarde, on se regarde. Ouvre grand les yeux, bras tendus, arme fantôme, mort aux dents. Ta rage s'emparerait-elle de moi ? Le chien est un précurseur sombre, né sous le signe néfaste de la canicule, porteur de traces de destruction, remontant jusqu'au passé le plus lointain. Le chien a une ardeur empreinte de désastre. Ses yeux jaunes ne connaissent pas le manque que notre parole ne cesse de cacher. Quand nous avançons masqués, redoutant ce passage entre les deux mondes, lui, vertical, plonge dans le sous-sol, sa truffe aux odeurs de sang et de pourriture, communique en hurlant avec la lune. Sirius, grande chienne, je te prie, ne fractionne pas mon corps au devant de la mort, même s'il gigote encore. Tranche et fais-le basculer définitivement d'un côté. La chaleur écrasante déboule dans mon crâne. Sirius, toi qui déchiffres signaux chimiques et autres substances liquides, n'arrache pas pour autant le chien enfoui en moi qui est tout autant toi que moi. Montre encore tes crocs. Relève tes babines, n'aie de cesse de grogner face au présage. Chacun de tes cris transperçant peu à peu ma poitrine. Sous la canicule, des chiens poursuivent une voiture en plein désert. Gros plan, masse noire en mouvement, extrémité floue. Chien pris sur le vif dans un bond, bondissant, attaquant, prêt à mordre, truffe sèche. Chien pris dans les filets de lumière, traits de vitesse, herbe haute.
chien primaire avalé par le paysage, pris au vol, course folle, son ombre au ras du sol, chien bolide en suspension dans les airs, zoom, masse noire avec oreilles et pattes, ligne continue, la vitesse rend compte de l'abstraction du paysage, uniforme, dernier angle d'attaque, la poussière soulevée à la suite du chien, à tout prix pourchassé, pris dans sa course folle, sans fin. Sous la canicule, des chiens poursuivent une voiture en plein désert, gros plan, masse noire en mouvement, extrémité floue, chien pris sur le vif dans un bond, bondissant, attaquant, prêt à mordre, truffe sèche, chien pris dans les filets de lumière, trait de vitesse, herbe haute, chien primaire avalé par le paysage, pris au vol, course folle, son ombre au ras du sol, chien bolide en suspension dans les airs. Zoom, masse noire avec oreilles et pattes, ligne continue, la vitesse rend compte de l'abstraction du paysage, uniforme. Dernier angle d'attaque, la poussière soulevée à la suite du chien, à tout prix pourchassé, pris dans sa course folle, sans fin. Sous la canicule, des chiens poursuivent une voiture en plein désert, gros plan, masse noire en mouvement, extrémité floue, chien pris sur le vif dans un bond, bondissant, attaquant, prêt à mordre, truffe sèche, chien pris dans les filets de lumière, trait de vitesse, herbe haute, chien primaire avalé par le paysage, pris au vol, course folle, son ombre au ras du sol, chien bolide en suspension dans les airs, zoom, masse noire avec oreilles et pattes, ligne continue, la vitesse rend compte de l'abstraction du paysage uniforme, dernier angle d'attaque, la poussière soulevée à la suite du chien, à tout prix pourchassé, pris dans sa course folle, sans fin. Nous sommes des êtres capillaires. Tout se hérisse. À cet endroit-ci, la peau. Irréversiblement, cette dernière se constelle de petits picots. En se dressant, les poils emprisonnent une couche d'air. 2. La peur est liquide. Elle se mêle à nos gouttelettes de sueur, à nos larmes, à notre salive, à tous nos écoulements. Elle est transmissible par le bâillement de mère en fils. Elle se propage en un battement de cils de père en fille, quasi comme un virus. Et pourtant, nous continuons à nous toucher, à tendre nos mains, à nous agripper, à nous tenir longtemps, oui longtemps par la main, à tellement étirer nos bras au risque d'être à jamais indéterminés, à se dévisager de si loin, mais si loin, tellement loin, au-delà de cette fenêtre, au-delà de cette lueur, au-delà de notre dernier reflet. Et pourtant, nous continuons à nous toucher, à tendre nos mains, à nous agripper, à nous tenir longtemps, oui longtemps par la main, à tellement étirer nos bras au risque d'être à jamais indéterminés, à se dévisager de si loin, mais si loin, tellement loin, au-delà de cette fenêtre, au-delà de cette lueur, au-delà de notre dernier reflet. Au réveil, nous ne connaissons plus ce que nous avons tant connu. Nous sommes suspendus, sans lien aucun. Au réveil, éteints, nous ne connaissons plus que notre propre étirement. Et puis, il y eut ce commencement vertigineux. Je me tiens au bord, devant, en face d'eux, vis-à-vis d'eux, en regard d'eux, face à, sans intermédiaire, sans nom, directement, sans médiation, opposé à. Je me tiens en présence d'eux, sans accès, dans l'immédiat, ouverte. Je suis pétrifiée, je te discerne, je suis renversée, je te distingue, je suis sidérée, je t'aperçois, je suis assiégée. Je te devine, je suis sans voix. Je te perçois, je suis habité. Je t'entends, je suis assailli. Je te découvre, je suis submergé.
je te note, je suis emportée, je te vois, je suis débordée, je te scrute, je suis interdite, je te considère, je suis soufflée, je te dévisage, je suis foudroyée, je t'explore, je suis dédoublée, je te parcours, je suis fracturée, je t'ébauche, je suis ébahie, je te trace, je me fractionne, je te flaire, je me fragmente, je te réfléchis, je me scinde, je te respire, je ne peux t'assimiler, je t'odore, je m'exerce, je ne peux te nommer, je m'étire, je t'effleure, je me tends, je t'écoute, je me manifeste, je te palpe, je me déploie, je t'évoque, je te formule, je t'articule, je me situe, je t'adresse, tu t'avances, te voilà, je me dépose. Conjuration. Et les noms viendront alors avec leur corps, éclectiques, sans tête, cousus ensemble. Ils estomperont les frontières entre eux et les choses. Le chat, aux pupilles de lune, clignera des yeux et effacera cette tranche tremblée du monde. Ici, il n'y aura plus d'ici. Là où l'on se tient muet, de l'autre côté du langage, sur le versant interne, il restera longtemps un avant-goût de la mort. Et nos yeux s'éclaireront. Le vide de dedans égalera le vide de dehors. Le vert deviendra transparent. Tout en battement d'ailes, la ritournelle mêlera vert pâle et bleu, brun rose et pointe de jaune, papillon talisman aux ocelles transparentes qui fixent du regard toute menace, toute terreur, et l'éloigne. Nous n'avons rien d'autre que la peur. Chaque mouvement de respiration en est une articulation, que ce soit en pleine abondance ou dans l'accélération amoureuse. Elle est une fine tapisserie du besoin et surtout un fort montant de sommeil et de croyance. Aucun garrot pour l'arrêter. Nous voilà attachés aux rives, scrutant le ciel. Tout a-t-il vraiment déjà un nom ? La peur d'être en train de rêver, la peur de porter un monstre, la peur des extrémités, la peur que tu ne sois pas à la maison, la peur de ne pouvoir prendre une tasse, la peur des palpitations, la peur que ma vue ne se change pas en mots, la peur des polémiques. Peut-être que si ces peurs livraient leur nom, nous flotterions au-dessus de la nécessité, nous filerions. Sans voir de dégâts majeurs, sans aucune menace sur le mont Rochemort ou d'évidence de propagation. Nous ne cherchons au final qu'à pailleter, à donner l'essentiel aux strass. Esquisser un centre, entonner un air, dérouler le calme. Avancer, s'arrêter dans les vibrations.
Ouvrir son corps aux appuis respirés. Accélérer et ralentir l'allure très sautante. La mélodie en elle-même est un saut. Un saut chaos a un début d'ordre écho. Un saut chanté a un saut risque de chaque instant disloqué. Sonorité, et c'est encore respirer. Le cercle est sans commencement ni fin, il frise. Mon corps ne semble plus rien dire alors. Oui, le dernier instant nous rappelle tout. Peu importe le calcul que je fais, les chiffres ne se soumettent jamais. Les heures, elles, continuent de s'agglutiner. Il y a des ombres de peu de chair, de peu de mots. 3 chiens traversent la nuit sans laisse aucune. Ils courent sans bruit. Les regards savent creuser. Ils creusent des trous d'angoisse, des trous de joie. S'appuyer sur la contre-lumière pour se recadrer et passer au travers. Comment ne pas devenir cette chose non rythmée, mise en vrac, toute de terreur? Sentir mes paupières traversées par les lueurs du jour. Sans les mots, le temps file, ôté de ces instants, de ces steppes nuageuses. Savoir aboyer face à ce qui advient, prendre forme, accepter sa propre métamorphose, devenir chien. Se rassasier par la peur qui existe entre toi et moi. En emplir sa bouche et la déverser en contrebas. Pratiquer assidûment le renversement. Apprendre à se déplier, à déplier son regard, à déplier l'horizon et à guetter ce qui obstrue le monde. La terreur refait surface, sans effondrement. Ce qui fait extrêmement peur, ce n'est pas l'infini, ni notre propre chaos, ni nos corps traversés, mais l'ordonnancement absolu et implacable de l'univers. Ce qui fait peur, c'est de voir un ordre au-dedans de ce chaos absolu, et faire à chaque respiration l'expérience de la catastrophe. Être encore et toujours catastrophiquement ici-bas. Appeler à la rescousse les petites mesures tremblées des feuilles. Décliner une par une l'identité de chaque arbre, être chlorophylle. Guetter à nouveau foudre, éclair et présage atmosphérique. Les choses se produisent à seule fin de signifier. Nos regards se croisent et se recroisent pour mieux s'entrelacer. Les nuages, eux, se heurtent afin de produire la foudre. Les chiens, avec leurs pattes, déplacent les cygnes. Jour et nuit, tout en ce monde, tout se sent toujours périr, toujours. Le début débute toujours par une longue descente, une longue et lente descente. Ce n'est pas sans sauvagerie, une sauvagerie brutale, viscérale dans un cri. Respiration des premiers jours, sueur collée à la peau, parcourant les bois noirs. Il y a cette peur de tout, qui est en tout, en qui tout est, par qui tout se dit. Cercle des cris, cris en cercle, et s'écrient les cris des bêtes, et s'écrient vos cris, et s'écrient mes cris, et s'écrient nos cris, et s'écrient les cris des chiens. Suivre ton regard. La lumière fait partie du sujet. La lumière suit une ligne brisée, celle de nos effrois,
Pourtant, elle rayonne toujours aussi haut. Voir d'en haut, voir d'en bas, seul le volume d'air posé à la surface varie. Tout est en tout frappé de catastrophes. Nous sommes cernés de nocturnes. Disperser dans l'air la poussière qui s'élabore en nous, à l'abri de l'ombre. Ce vaisseau périlleux débarroulant la colline. Être à la source du mouvement. Les yeux au plafond, plongés dans nos peurs placées au fond des uns des autres. On ne cesse de contenir son propre effondrement. Ouvrir et refermer chacune des mains, sentir le creux de la paume, passer de l'une à l'autre pour exécuter une dense conjuration, éprouver jusqu'au bord les choses, procéder par saut, par transition, lorgner le précipice. Le chien sort enfin les crocs, ma peur est à terre, rampante, le sol se tend, que m'attend-il au tournant ? La catastrophe agit par elle-même, active le décompte, corps figé dans l'attente. Notre cri répercute la lumière des choses. Nous voilà phénomènes à notre tour. Cortège de clameurs, peur de la crainte, appréhension de la trouille, redoute de l'effroi, le point final étant au final le point le plus effrayant. Sortir de sa tanière, ouvrir les sons, abattre la lumière, façonner le sol et embrasser ces noirs événements. Creuser et enlever l'envers et retomber encore. Faire de l'effondrement notre matière première, issue de toutes les issues. Danse, conjuration, cabriole battue, saut frappé, fouetté glissé, entrechat envolé, petit bas, battement, bas fermé, jeté ouvert, arabesque demi-plié, tout en incliné. Géométrie du rythme, succession du mouvement comblant l'horizon. Incorporer le cri, tomber à l'envers ou à l'endroit. Nous portons notre propre attraction. Au milieu de nous, le monde est à son comble, et réciproquement. Chercher l'espace qui corresponde à notre corps, entre silence et cruauté. Faire acte en secret d'une joie qui fut retirée puis restituée. J'ai 2 chiens de chasse qui courent toujours sans prévenir après moi, des casseroles attachées à leur queue. Ils courent après mon point vide en dehors de moi et reviennent ensuite à mon esprit. Pourtant, il faut bien que je me traverse, mais sans jamais faire disparaître autrui, et ce, chaque nuit. Aucune chose au monde ne peut se passer d'être. Nous sommes bien là. Alors l'espace peut avoir lieu. Alors la lumière plie. Viens, viens, viens dans mon milieu. Le milieu de mon milieu est ton milieu. Y a-t-il un lieu où être deux, dans la lumière qui chatoie, au fond d'une saison, sur les lignes parallèles, dans les divisions des coins, se faire face, sans manquer à tout ce qu'on est. Faire confiance au transport, aux emportements, bras ballants de droite à gauche, de gauche à droite, bras ballants d'élan, perpétuellement. Et voilà rempli l'espace entre tes bras. Quelles sont mes dimensions quand tu m'étreins ? Si je nous additionne, quel sera le résultat ? Des parts de parties qui tombent tout le temps, une partie de toi partout à l'intérieur de moi. Se tenir sur le seuil, reculer, sortir, avancer, réapparaître, ne plus rien avoir à rajouter. Prendre enfin la parole, en parlant saisir sa propre apparition, le manque ne manquant jamais à l'appel. Suspendre le bas en haut, poser le haut en bas, s'étendre sur ce qui dure et finir par disparaître. Le temps, lui, toujours semblable. Ce qui est à la suite s'en va, et tout ce qui reste est à demeure. Tracer des cercles pour apparaître, et sans se tourner, disparaître. Sans diminuer, sans grandir, entonner un air de rien, l'air de rien, mettre un pied devant l'autre et entrer carrément. Nos regards imminents déroulent la mélodie des premières paroles. Nos regards imminents initient l'espace, touchent le temps et dénoués, nous dansons.